Höli wanguhugö ya'ita solau maena. Berikutnya yaitu istirahat. Jadi, khöra fadono ma göi ena'ö bersiap-siap hadia zi no musediakö ba tola tafasao föna khö ba gare andre. Lau, kami minta kesediaan kepada Bapak Boy untuk membawakan kita doa. Saohagölö Tua Yesu ginötö si sökhi si no öbe'e khöma. No sa'ae ba dataran pertengahan acara andre, ba omuso sibai dödöma, asuno fa'ugö lancar, tertib, dan ofeta ba ginötö istirahat, ma'oguna'ö gö nibadu, ba magöna-göna khöu, ba öbali'ö howuhowu ba potoma, si tobali fangabölöma ba wamosumangema ya'ugö. Saohagölö Tua Yesu ginötö andre si sökhi si no öbe'e khöma, ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Lau, khöra akhi ba ua. Stop, stop. Ya, dibantu untuk bawa bobagi. Sim. acara adat atau fageto huo, ma ada ena'ö si osa nörö ba lala ba si osa nemali, möi ba nahia andre. Tatu lala halöŵö si no tafobörö ba mbaŵa si no numalö, ma ba ngaluo si no lalöi, ba no so sara dödö. Ma sofu da'e khöra satua ma'uwu. Ba lala halöŵö andre ya'ami ira sibaya ma'uwu, ba tatu no momatuna ami dalifusöda, ma talifusöma Ibu Nayati ba nahia andre. Ba ginötö andre ena'ö so zinangea lala wa'umö si toröi atau si no muŵa'ö gubege, sökhi marou khöra satua ma'uwu, ba he ginö ba lala zi tenga bö'ö. He tua, he mbato, ba he si tenga bö'ö moroi ba nahia andre. Si manö ena'ö bedema nifosoma khöra sibaya. Tawagölö ginötö si no itörögö khöma. Sindruhu da'ö satuama, moroi ba zohatö andre no fahuhuo ndra'aga dalifusöma, Ama Ina Yanti, bahwa sinangea lala wa'öma aekhu ba wa'uwusa sibaya, ba no isarakö milo da'ö, awai töi, iada'e sumange bakha ba Gare, Kalimawa, ba Howuhowu. Lau ira talifusöma iwa. Hadia zinangea miŵa'ö ya talifusö iwa, sökhi göi miŵa'ögö ya ba lawe. Fefu me no awai acarada ba untuk ba acara manga. Da'ö tafuli ita no awai fefu acara pemerintah, agama, huo, ada ya da'ö, kami tunggu masa bentar, huo satu. Si mane ya'aga lala wa'ibasa talifusö. Ba no mafakini na bongi ira talifusö ma no ma'amakelo bahwa fefu-fefu hadia ia no murahugö fefu. Lagi kalau melihat ke mana ke yang talifusö. Lau fasokho da sibayada fao ba Kalimawa. Aya bai mongolo dödö da satua ma'uwu. Hewa dan fagöna-göna ama andrö, aya bai mongolo dödö. Ya. Begitu. Saohagölö, Pak. ita si ha sara dödö sangetu'ö tuho barö gare. Go! Mafuli. Mafuli ba gula acara. Ba masuk ita ba acara berikutnya, yaitu kebudayaan. Oh, tome langsung ba wame'e mbola. Jadi data lö famaina ita tome. Höli, wanguhugö ya'ita solau maina. Mainada, nifazofa manö föna. Jahe, kamera zoföna. Sara, dua, tölu. Ayo. Dua. Andrö lö matehimö. Tölu, öfa. Tölu, datasunö Lowalangi, tölu, öfa. Oromatua. Sa si famaina ba zi ma'ökhö andre, go! Siap. Ya, maena fangema bola. Maju mundur. Tölu, öfa. Dua, dua. Oke, siap. Siap, satu. Main personal kita. Pertama sudah sibayang, kalau bisa, ena'ö tola masih semangat kita. ita ma'ifu. Jadi mane saohagölö khöra satuama. Ta inönö talifusö yomo ba nomo. Khöra satuama tebe inötö. Irege ba zi mane fa'abala luo andre So'aya, fefu ngawalö acara nifalu'ö ba zi ma'ökhö andre, ya, ba ba zi ma'ökhö sibai So'aya, ba ba mbali ba madöna-döna khö So'aya ga Yesu Keriso, ena'ö ya'ugö zi lö faröi khöma. Mege manö göi ndraonoma andre, sedöna felu'a moroi ba nahia andre, isaŵa mbanua zana'i ya'ia. Andrö ma'andrö khö So'aya ga Yesu Keriso, ya'ugö zanolo ya'ia. Haogö khönia howuhowu-Mö, ena'ö somuso tödö keluarga niröinia moroi khöra andre ba wamondrongo turiania dania, ena'ö turia si sökhi duriania ba wamondrongo So'aya. Haogö khönia fefu ngawalö gabula dödö, abani ya'aga da matufagö ba wa'abölö döi So'aya ga Yesu Keriso. Da mato'u ba danau ndra'aga, So'aya. Manö ndraonoma andre sofanö, ena'ö ya'ugö zamasao ya'ia, ena'ö irugi dania nahia niruginia si fao fa'omuso dödö. Si manö gangandröwa dödöma khöu So'aya ga Yesu Keriso, faduhu dödöma. No oya zabölima sa famualagö khöma, zaböli moguna, moroi ba wa'ahakhö dödöma, moroi ba wa'omasi. Ahono i'ohahau dödöma me no mato'u ndra'aga ba danga-Mö Ama, ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Lau, khöra akhima göi, börö me no awai sa'ae mangandrö uwu ba talifusö, nomo ba nomo ba inarö bersiap-siap, ba wamatawa me to'o mengalö. Lau, iada'a sa'ae acara berikutnya ialah fameto nono nihalö, khöra talifusöma tebe inötö. Aini. Aini. Oi, tahu nda ada, no. Oi, pada tahu nda apa? Tahu buat mau. Kasih nasi bayar. Iya, ya, turun. Hah? Nasi bayar, terus. Jadi, gama dulu. Hah? Ini gama dulu. Oke. Asik. Lau, töre ginötö khöra talifusöma ba meto nono nihalö. Eka, ini. Lau, me no labeto nono nihalö, iada'a sa'ae acara si 15 ya'ia si sambua fehede moroi ba zatua nono nihalö. Kasur. Setelah ini, zatua moroi ba ma'uwu, hanya lain pada. Dome ba hedi sorakö no isuka-suka Lowalangi, ta'andrö saohagölö, i'otarai mehemolu, feta mane ba waluo, ta'andrö saohagölö, na döi si tobali hadia khö. Iza da'e bua kana'ami si no mibe'e khöma ba nahia andre, ya'ia da'ö si no mi'anagabö khöma. Ba masarakö khömi ba noma andre, ya'aga ba keluarga andre ba noma si ekia. Ba ya'aga satua donoa, ma Gama Nayanti, ba no siwa fakhe. Tebua ia ba nahia andre, i'otarai tama ia SMA, ofeta kuliah sa ba Meda, no iröi nahia. Ba me no iröi nahia andre ba marongo duriania, dadi si tobali hadia ia. Irege bersih. Irege omusoi'ö dödö zatuania awö dalifusö. Ba zi ma'ökhö andre no ibe'e mbua wa'omasinia khöma, fabalisania khöma, zi siwa fakhe fara ba danö Worato ba we'amöi sikola. Iza, ya'ugö, Ama Yora, Ina Yora, masarakö khöu donoa. Ohe ba lala zi sökhi, böi ohe ba lala wa'elumua. Me iraono andre, lö hadia ara ia ba zinga zatua. No ya'ina, i'otarai SD ofeta, misa ba Meda, ba kuliah, ba irege, ma'ökhö andre masarakö khömi ba danami donoa. Dadi si tobali hadia-dia waktunia, ae, ini ada masalah kene ada satu. Iza, si no mibe'e khöma gana'a, ma ia da'ö, böwö si no mi'anagö khöma. Ba lö hadöi mibe'e dalifusöda Ina Yanti ba naha. Irege lö u'ila hewisa na ina maketa sa'aenö ba dua bahasa Madödö ba narihat. Awena dania oroma, na so zi tobali noa wai fefu bongi böwö. Ya, so nasa bongi böwö ba baca. Si mane ba naha. Jangan lewat-lewat di sini dulu. Wa, fefu zi no mibe'e, ba mibe'e si aohagölömi khömi. Böi möi si tobali taha-taha ba keluarga. Böi möi si tobali hadia-dia. Ba mohasi di gölöma, ba no andre, na itolo ia Lowalangi, Ena'ö wa'abu dönia woktunia ndanö ono Hili Böwö Olora. Fefu gofu hadia ia, oya zi fasala ita. Barö zinga bongi andre. I'otarai dari awal, ofeta selesai ma'ökhö andre, oya zi fasala-sala ita, khö nawöda, he ba wehededa, he ba ngawalö zoguna. Ba ena'ö mibe saohagölö nikhömi. Si oföna ua, andrö saohagölö da'ö khömi. Hulö wa'atede da'a zi tobali mafa'ema, ba si oföna ua andrö saohagölö, ya'ahowu. Lau, ma'andrö saohagölö ginötö si no mitehegö khöma, ya'aga ira tome. Ba ma'andrö saohagölö khömi ami ira satuama moroi ba zowatö andre, ba si manö göi khö Bapa Kepala Desa. Fatua lö maŵa'ö zi sambua fehede, ya'ahowu. Tasuno Lowalangi ma'ökhö ba ta'andrö saohagölö, no i'omasi'ö ita. I'oroi mege tabörögö lala halöŵö andre sahulö bongi, ba irugi mane da'a, lö nirönia ita, no ibe manö omuso dödöda. Ibe'e khöda wa'abölö Lowalangi, irege tola tafalua lala halöŵö, oroisa Lowalangi khöda, na ebua nono alawe ba labe nihalö, ba na ebua göi nono matua ba tefangowalö. Oroisa Lowalangi nigo'öda ba no mi'omasi'ö ndra'aga ma'ökhö irege no seha ndra'aga, no mi'amualaigö khöma nidanö si sambawa. Irege abölö ndra'aga ba zi tanö owi andre, ba ma'andrö manö saohagölö da'ö. Ba si manö göi khö Bapa Kepala Desa. No ö'omasi'ö ndra'aga ma'ökhö andre, irege mege ba huhuo Kepala Desa Tome, ba irege no matema wa'omasimi irugi da'e. Ba ma'andrö saohagölö da'ö. Ba no miŵa'ö khöma ya'aga Tome. Ya'ia ndraonoda andre si no misarakö khöma ma'ökhö andre, ba mamane wanguma'ö, matema'ö ndraono andre, mafaduhu'ö da'ö fönami, ba he göi föna Lowalangi, wa ma'ohe ira ba zi sökhi, he ba zomasi niha, ba he göi ba zomasi Lowalangi. Mamane khö ndra satuama, si fagölö-gölö ita ba wolohe ba lala iraono andre, ena'ö si faoma ita ba wanuturu lala khöra saekhu ba zomasi Lowalangi. Oföna wangalui banua Lowalangi ba fa'atulö dödö, ba tebe'e nönö-nönö da'ö dania khömi fefu. Tamane ba ndraonoda, böi aetu-aetu ita ba wanguma'ö, ena'ö ta'ohe ira ba lala si faudu ba zomasi Lowalangi. Si mane khö ga'ama ba nahia andre, sindruhu da'ö ga'a no ötema we'elöma. Ba sindruhu da'ö ga'a no erege dödöu ba wombagisi. Ba faduhu dödöma ga'a oya zo'awöta ba nibe'ema andrö khöu. Ba ma'andrö khöu ga'a, öbologö dödöu, na so zo'awöta ba wehedema, ba na so göi zi lö faudu ba niŵa'öma, ba wefaoda selama zi ha'uga mbaŵa, ba we'amöima ba nahia andre, ma'andrö khöu ga'a bologö dödöu khöma, ba böi okökö khöma ga'a, ba he ba ndraono, talau mangandrö khö Lowalangi, me ömöda da'ö ga'a ba wondrorogö iraono andre. No iŵa'ö ga'ama ba nahia andre mege no siŵa fakhe, no mamöi sekola ndraono andre. Ba ta'ila da'ö ga'a wa tenga fa'abölöda, no fa'abölö Lowalangi khönia, ba no fa'ahakhö dödö Lowalangi. Ta'andrö manö saohagölö da'ö ga'a, ena'ö göi itologa Lowalangi. Si manö wehede si sambua si otarai khöma ba mafuli ma'owai ndra satuama fefu. Salom. Lau, saohagölö si sambua fehede moroi ba zatua Nono Nihalö, ba si manö göi satua moroi ba Dome. Iada'a sa'ae acara ke-16, sinunö inönö fanganö moroi ba Dome. Khö ndra satuama tebe ginötö. Ba mobörö huo andre ba da tafuli tatöi ita ba danga Lowalangi zui. Manunö ita Lowalangida no fomasi. Lowalangida no fomasi, Lowalangida no fomasi. Tahonogu tutu te mangandrö ita mafefu. Nisuno ba nifolakhömi ndra'ugö Yehowa Ama Lowalangima zi so ba zorugo yaŵa, somböi ulidanö awö nösina mafefu. Masuno ndra'ugö ba zi mane fa'ebulö So'aya ba wangandrö saohagölömö, bualamö, howuhowumö, si no amualagö khöma dozi ya'aga sowulo tanö fönau ba ginötö andre. Ya tola mege mabörötaigö So'aya tefataru ba ba zi lö arötö masiwaisi. Fefu rangkaian acara si no mafalua ba ginötö andre So'aya. No omuso dödöma, owaowa dödöma. Lö muremö ya'aga So'aya. No öfondrorogö lumasi ndra'aga. Irege fefu lala halöŵö nifalua ba nahia andre omuso dödöma ba omuso dödöu ba zorugo yaŵa. Fefu lala gamakhaita So'aya, si no ikut campur ba nahia andre ba lala halöŵö khö satuama. No omuso dödö ba no hasara dödö dödöma fefu. Irege sowawa tödö ndra'aga tanö fönau So'aya ba ginötö andre. Ba faduhu dödöma Yehowa Ama Lowalangima. Ba wamaluama lala halöŵö andre oya manö ngawalögu gabötama. Oya ngawalö manö zalama. Efedema fomatama awö ni'andrö dödöma. Tamarö bologö dödöu So'aya be aefa ba botoma ba nosoma. Ena'ö ba isi tobali ba abaho ba wumö ba mendrua manö gangarawa dödöma tanö fönau. Mendrua manö Yehowa Ama Lowalangima, no marugi nahia hare-hare ba nomoro talifusöma ba nahia. Ba no timbagö fefu ngawalö gamola dödö ba lala nitörö. Ba mangawuli ndra'aga zui ba nahia andre So'aya ba masaŵa mbanuama. Ba öila fasao ndra'aga mege ba nahia andre So'aya, ba öila fangawuli tuzi ndra'aga ba nahiama. Si fao fa'omuso dödö ba fa'ohahau dödö si otarai ndra'ugö. Arau fefu ngawalö lumo kecelakaan ba lala nitöröma So'aya. Fahowu'ö kendaraan nino hulesi. Fadaedarai malaika möfönama ba wanimba'udu awö nemali. Irege omuso dödöma owaowa dödöma marugi nahiama dania si fao fa'omuso dödö si otarai ndra'ugö. Ira talifusöma ira satuama niröno ba nahia andre So'aya. Fahowu'ö ira gege mafefu. Irege somuso tödö ira ba wamalua acara andre. Irege ohahau dödöra So'aya. Fazaŵa danga solakhömi wa ndai ba wamoni'a ira. Irege falukha ira howuhowu si otarai ndra'ugö. Öfahowu'ö ndra'aga mafefu So'aya. Omuso dödöma owaowa dödöma me no mato ndra'aga ba dangau. Ba lö fare ndra'ugö khöma i'otarai ndra'ugö zi lö aetu. Yaduhu. Penutup dan disampaikan gama Bapak Ma Lastri ke dalifusöma mabe ginötö. Lö mazara-zara sa'ae ba mawai ita, ma orodugö mawai ita fefu. Ya'ahowu. Salom. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khönia ba zi ma'ökhö andre no tola tefalua wa acara khöda oroisa Lowalangi nifaluada ba zi ma'ökhö andre i'otarai ba wamobörö mege pertengahan dan irugi ba ginötö andre no tola te'awesi-wesi ia. Andrö börö da'ö ira satuama ba zi ma'ökhö andre ma'andrö saohagölö fefu wa'akaomi ba wongandrasi ya'aga ba zi ma'ökhö andre. He ndra satuama para undangan, töra-töra ndra si tenga wö'öma, ndra sibayama, ba he göi ndra tomema, ba fefu ngasi si no owulo ba zi ma'ökhö andre, lö sulö si ötörö khöma ba wamondrongo aga, ma'andrö saohagölö. Seterusnya, ba wamaluada acara ba zi ma'ökhö andre, ya'aga ba keluarga andre tidak luput dari berbagai kelemahan dan kesalahan. Oya tingkah he ba wehede, ba tingkah göi ba si manö göi ba nahia me no fagabu-gabu, dan kemudian ba zi sambua ba danö mege ba ni'oguna'öda, kami yakin bahwa ada kekurangan dan hal-hal yang tidak berkenan khöra satuama fefu. Börö zi mane da'ö, ma'andrö wa'ebolo dödö khöra satuama. Selesai sudahlah acara yang telah kita laksanakan pada hari ini. Khöra satuama, khöra talifusöma fefu, na so zi lö fagönö-gönö selama wolohema acara andre, töra-töra ba wogaonima posisi, ba he töi, ba he famusumangeta khöra satuama ba zi ma'ökhö andre, mibologö dödömi khöma. Hulö zi manö zi tobali acara nifaluata ba zi ma'ökhö andre, ba tola ambö wowaita fefu. Ya'ahowu! Ba fefu, kami ucapkan selamat jalan untuk adik kami. Mofandenga solatö he. Untuk marafole. Ba banuada ba Lölö'oli, jelas kepada ita dan si sabu ita Bapak Kakek Guru. Banuada ba Lölö'oli fefu mai mafana ita, so zene tafatunö, bolo ita ke Kakek Guru. Saohagölö. Lalu secara khusus untuk informasi terakhir dari Bapak Kepala Desa, seluruh banuada ba Lölö'oli bi mafana ita ua. So, ira undangada marafu mamada. Ira undangan ninada, andrö saohagölö. Kakak Delon. Ih, bisa, Kakak Delon. Oke. Kakak Ina Remon, iza, iya, iya. Iza, iya, fana, iza furi ka Kakak Tita. Iza furi, iya, iya, iya. Mama Irfan. Oh, tolong. Tua Tuhenahe. Iya, Nene, ya. Nene Tuhenahe, Nene Fululolotu. Ya. Nene Fululolotu. Ezo so ia Mama Talurika. Setengah böi romo rasa. Ayo. Mama Talulena, anda so wakili, Mama Talulena. Mama Talulena, ezo so. Mama Talu Ade. Nah. Pacilibe. Ya, kakak satu, Ina Briel. Ina Briel. Ina Gebi, Gebi, Ina Gebi. Ya. Ina Gebi. Ina Anggun, ba Tira. Seti. Baik, Mama. Oh, Seti. Karin, kita sia kita. Atau sama-sama satu. Jadi agak abu mai fudan pada fulan dia. Ina Trisno. Mama Sa'ajeli, Iza. Fatete manö ira ba dania, fatete manö, Mama Talutirani ba zinga da'ö ya'e. Manö. Mama Darmen, Iza Zoyo Baru. Tananina manö da'e, tananina. Ibu Endang. Nyonya Kades dah. Langsung yang furi böi, ya, saya lö teratur, ya, sosial lio yang tanö ba da'ö. Ibu Alden, ada apa mau zolohi acara? Ibu Ina Sofi, Mama Ina Loli, Mama Ina Zitefi, Mama Ina, Iza Ifun, Mama Dau, Mama Ina, Mama Ina zi Setia, ya mana ira dari mana tuh udah furi. Awa mikusi lala, awa suami wa Mama Ina zi Agi, Mama Ina Lastri. Ayo sama-sama Mama Ina, ini sih ini ada sa. Mama Ina zi Tulus. Dia Bapak masih tulus furi. Selalu tulus Bapak dah. Apapun yang dikerjakan tetap tulus. Mama Ina zi Upi. Ya, so Bapak masih Upi nih di bawah. iPhone. Ya, ya, ya. Bapak ma zi Jenny dan ya, Pak. Nyonya Jenny. Ya, ya Bapak masih Upi, Pak. Bapak masih Jenny. Dan ya, nasa? Ga'au Amadeo na göi. Ya, harus ya ini di dagöi ha. Siga mai buka Zafuria. Mama Talulena, so nama Febri furi wa. Dania mana, dania mana semua? Dania mana? Mumpung masih ada waktu ya, berfoto-foto di pelaminan seperti contoh Bapak PJ Kades. Na sesi berfoto lawa'ö iŵa'ö PJ ba pelaminan, semakin awuyu-wuyu. Ya. Tola, satua ma Bapa Matiani fo Mama Maina Tiani göi dania, silakan.